Mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Lukuchung raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai rwngbo kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai rwngbo kwmakha. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Sono jog bo laikha, ache din bo laikha, sono jog bo laikha, ache din bo laikha. Chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha, chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha. Chini mojuri barinai, chini regani samung barinai, kintu aja kuno mungsabo chini kam wngliya. Kintu chwng tabuk Bubagra netritwe chwngni kaisano dabi, kaisano slogan, Greater Tipraland chwngno ma rinai. Jara Greater Tipraland no kebengnai chwng bono jawab rina nangnai. Aboni bagwi chwng 2023 o ready wngwi tongna nangnai. Karon 2023 o chini thangnani lama ekmatro Bubagrani yak romwi chwng thangnani. Je sangbadik ni odhikar ni bagwi chwng chirikhok tong Greater Tipraland. O Greater Tripura chwng bahai khe mano, nwng ang jotono pal baksa khe chwng thansa tongkha khe chwng Greater Tripura no obossoi manai. Aboni bagwino chwng tini sudu andolon simi khai khe wnglak, chini bororok je bororok bahai khe choli tong, thangnani lama tamo tong, machaya tong, chaya tong, chwng abono naikok nangnai. Abo wngkha chini Bubagrani lama, thansani lama, o thansani lama chwng bahai khe tongwi chini borokno thangri man, abono chwng ma chaitoknai. Aboni bagwi chwng Tipra Motha Kamalpur sub division ni wngwi, Kamalpur block committee ni wngwi chwng tini Panbua VC o bwrwi rokno rignai baknai, ebong Hindustani rok bo tongo chini Panbua VC o, borokno chwng sari baknai. O sari bakmani madhyome no chwng kaisa janan rina muchungo. Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa ni bagwi Bubagra samung khaina bai nokhorkha, just sudu bono simi logi rikhani wngo. O kok sawi nang kok samung rw paikha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. 45 Bidhan Sabha kendroni Panbua VC o je chini Bubagrani dagimung bai chwng je kisa chubachu, o chubachu khlaimani pandani sabhapati tei phai manjak khe chini oro Bwrwi Bodolni Kamalpur 45 Bidhan Sabha kendroni block secretary Bukhukjwk Swapna Debbarma tei phai oro uposthit tongo chini chairman, vice chairman chini Panbua VC ni tei Tipra Mothani block secretary tei member rok. Tei phai manjak phainai takhuk tei bukhuk jotono chobani chipai. Chini Bubagra je maya gwnang chwng sai mano, bini chubachu madhyomeno chwng tini Panbua VC o jara kwrwi borok rokni bagwi chwng rignai tini kaisa baknai, tei jara Hindustani tongnai borokni bagwibo chwng kaisa sarini Tipra Mothani wngwi sarini kaisa bebosta khaijak kha. Chwng tini norokni bwskango abo manwino chwng bagwi rinai. Abono chwng sana muchungo, chwng o bagna simi ya, chini je naharmung, o naharmung je thansa, o thansano rwgwi chwng tini Greater Tipraland ni no bwskango narwgwi chwng tini kisa chubachuni panda chwng Panbua VC o khai tongo. O chubachuni madhyome no chwng agami dino teibo chwng chubachu rinai chini Tipra Mothani wngwi Bubagrani naikolma bai, Bubagra chwngno, Bubagra jero bai chwngno sahajyo khai tongo. O sahajyo khaimani bisingtwino chwng Panbua VC bo Tipra Mothani wngwi kisa chubachu rwgwi Hindustani no bo chwng tini sari rinai. Tei chini bororokno chwng rignai baknai, bwsang sal rogo bo chwng mahai kheno samung khainai chini bororokni bagwi, chini Tiprasa rokni bagwi, su Tiprasa simi ya, Hindustani bo chini logi tongo, o Hindustani ni bagwi bo chwng samung tangnai. Tini chwng nugo je chini Tiprasa amchai rogo lama kwrwi, twi ni bebosta kwrwi, nok kaham kwrwi, ri chumani kaham kwrwi, abo nugwi chini Bubagra tini khap phatwi chirikhok tongo. Norok ano logi ridi. Norokno ang 2023 o norokno mungsa ya mungsa ang ri kalanai. O mungsa ya mungsa ri kalama bisingo Greater Tipraland chini, o Greater Tipraland chwng rwgwino chwng bwsang dino chini chobano chwng kotor kwrak ma khainai. Ebong bwsang dino chwng Kamalpur assembly o chwng je Bubagrani twidulma bai chwng kaisa last fight khaina thang tongo. O last fight o norok borok jotono pal khai baksa khai chwngno logi riwi chwngno chubachu ridi, jate chini Bubagrano chwng kwplai khaiwi chini borokni manthaini bagwi, chini borokrokni thangnani, chini je ostitwoni odhikar, chini je sangbidhanik odhikar, Greater Tipraland chwng manthu, abo jaga o norok chubachu rinai kha khlaio. Tei chwng sudu oro ri bakna simi boya, bwsang salo chwng tei bo thanai salogo chwng nukha je kombol bakha chwng, ADC ni hoito chwng kombol baklaikha, ebong bibhinno borokrokno chwng khutung baklaikha, abo bai chwng thakya, abo bai chwng aro simi chwng tongglak, tei bwsang chwng teibo chwng samung tangnai. Chini bororokni bagwi ekmatro abo sombhob chini Bubagrani netritwe Tipra Mothani sorkarni madhyome no sombhob. Aboni bagwino chwng 2023 o Bubagrani sorkar chwng sama nango. Abo wngkha chini naharmung. Tini jara chini bororokno bibranto khai tongnairokno chwng ma bujoknai je chini bororokno, chini bororokno thokna nai tongo. BJP sorkar chini bagwi tamo samung tang tong? BJP sorkar chini bororokno phai 2018 jokhon phaio, aphuru saka je chwngno 2000